Hi everyone, my name is Ayanda from South Africa. Today I'll be teaching emergency in Sotho. Ki hloka ngaka. Ki hloka ngaka. Ki hloka ngaka means I need a doctor. Ki a kula. Ki ya kula. Ki a kula means I am sick. Ki limetse. Ki limetse. Ki limetse means I am injured. Re ya ho kae? Re ya ho kae? Re ya ho kae means where are we going? Ke utlwile bohloko. Ke utlwile bohloko. Ke utlwile bohloko means I am hurt. Ha ke utlwisisi. Ha ke utlwisisi. Ha ke utlwisisi means I don't understand. Lishodu. Lishodu means thief. Hlokomela. Hlokomela. Hlokomela means watch out. Balia. Balia. Balia means run away. Tsamaya. Tsamaya. Tsamaya means go away. Ntumelle ki tsamaye. Ntumelle ki tsamaye. Ntumelle ki tsamaye means let me go. Thuso. Thuso. Thuso means help. Ke hloka thuso ya hao. Ke hloka thuso ya hao. Ke hloka thuso ya hao means I need your help. Sepolesa. Sepolesa. Sepolesa means police. Thank you everyone for watching this video. Please like and subscribe to my channel. The subscribe button is right down below.